dasar hello. Nggih, durus, durus. Oh, wénten Bogor Samatra, nggih, durus. Nggih, suksma Tu Pamangku. Nggih. Tepuk tangan indik semeton titiang niki sareng sami. Aduh. Nggih. Niki Bapak ke kija ke ngenca. Selamat malam Bapak Jokowi. Lunga ija, Pak? Makanya nih, ampun Ida Dané berpikir yang berat-berat nggih, nggih, tiang madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Nggih, tebu tuh. Meli sotong, meli ketimun. Uning. Meli sotong, meli ketimun, meli seprai, meli kedondong, penonton sampunang bingung, derai barang nengelenong. Ampun Ida Dané nggih, tiang madaging tebu majemuh, tebu tuh yang ibu PKK, matiosan dagingnya. Uningang makan ciri khas Palembang. Empek-empek. Makan niki titiang sering kidik nggih. Tumbén jani titiang ngatur ngayah niki mapayas bedauh. Ngigel bedangin ngencoh di got. Sugra aduh tanah. Anak muluk-muluk. Kenyang tan tiang rereh. Jadi makanya niki titiang sering kidik nggih. Tiang wénten saget bajang-bajang anom-anom, majiolas dong ngalih tunang brondong-brondong nggih. Nika pengalaman mogek tuh. Iya, pengalaman mogek tuh kalau matunang ajak nu SMA, nu kuliah ya dong matunang nak cepeto ge bungut nih. Yang sing bales WA-ne mau medih, bo. Makanya terdiang niki yang wénten bajang-bajang bapak-bapak alih. Yé, jadi bapak-bapak tuh paling bedik udah ngapa pes 500. Yé, yang brondong-brondong ajak matunang paling aget melali jajak ke pasir oleh ombak 5 jam. Ah, gablur, gablur. Layah basah mulih najak ah. Yang bapak-bapak kan lén, ajak melali ke mall, apalagi mall di Badung ke 21. Apalagi mall di Kuta ke Beach Walk. Iya, barang-barang branded, kagak biang yang matunang ajak brondong-brondong, paling aget jagung bakar, dia tuh krepot, krepot. Kelar, bisa di gigi. Yang bapak-bapak, ya, lesehan, apalagi ayam terkenal paling panas, ada level 10, level 15 tuh ayam geprek. Tuh biang raga, apalagi lesehan, puyung haé raga biang, capcay raga biang, pecel lele biang, lah pecel lele, lele bapak pecel. Nih, niki bapak nih buka-buka, wéh. Ih, ih, Pak, buang. Ih, masa awak loh nyemak lele tuh, ih, jiping. Yang tuh mengaté sia bulan, pasang bisa, apalagi lele tuh ada kumis, Bu. Yang jadi nawang lele bapak sama kumis. Oh, tan duglek gitu, Bu. Makanya nih keto-keto, rereh, nika pengalaman tiang, nika. Apalagi raga termangkin zaman corona, mangkin kan ampun gelis tilar corona niki titiang nunas, wénten himbauan Guru Wisésa pemerintah niki élingan jaga jarak 1 meter nggih. Udah nganggo na masker, Mbok? Hah? Nganggo na masker. Anggo masker. Oh. Nih masker dini kerja. Makanya ke jaga jarak 1 meter niki dibi wénten dari Klian, dia ling Gianyar, dia saking Gianyar, siaré ling Gianyar, kita di Paruman Banjar, iki élingan jaga jarak 1 meter yang sama. Pisagan tiang, pisagan tiang, rong telu nempug. Bas atep koné. Makanya pasing koné pok, koné rong telu né, makanya jaraknya getep koné bas pok, japang ada 1 meter. Titiang nunas ring Ida Dané niki sareng sami, damuh iratu mangkin, wénten niki Calonarang, titiang nunas ring Ida Dané niki sareng sami, dumugi damuh titiang niki ring Tabanan sareng sami, becik, sehat, panjang yusa, murah rejeki, yadiastun tiang saking Gianyar nembé ngatur ngayah, uyak damuh sengengken. Jadi, ya, dari jam kuda sebetulnya titiang niki ke nonton Calonarang di jam 7. Dikene jam 8, jam 12 mara pesu. Kang yang niki kidik-kidik yang ke makelo-kelo tiang ngatur ngayah, nak pragina ajak 28, ané teka ajak 15, sisané nu mati. Nggih, kang yang tiang dumun kidik nih mangda polih malih bos to wénten margi walantur titiang, titiang nak dados wong, dados sisya driki ring jagat Dirah kan kénten. Ngiring niki sesuunan titiang walu nateng Dirah, lah tiang sesuunan titiang Dwagung Istri Diah Ratna Manggali. Titiang nunas ring Ida sané driki ring Tabanan sira kayun mlajah ngeliak mangkin, madaftar ring tiang, tiang manajer liak. Dibi tiang Calonarang masih di Karangasem angan telu. Buka dadi bojog tiang bong nungkak mantra bena bedik dadi kelinci payu. Uling sekat to tiang suud ngajah ngeliak, pantun tiang kadukian ring Ida. Dwagung Istri. Eh, I Sopo teka. Ih, film kartun MCTV jam 6 kan kéto potongan. Sopo sini dulu. Sabar ya, Bos. Yé, Dwagung Istri. Matangi to. Oh, meleg-meleg genggen teka. Segera dia. Ah, wih. Eh, bangsat. Kalau memang wih tuh mau sama dia, ayo gitu nah. Iya, yang berapa bapak aja dia mah, why not gitu loh. Ampun nang nguntul Pak Ulap mato. Dwagung Istri. Apa? Ajan, jan sebab-sebab ke bungut di jabo ai, ngerti perasaan cang kéngkén? Ajan, eh. Titiang. Ajan terus kaleng-kaleng kan, yang terus kaleng-kaleng kan, yang di kebun mereka satu bungut pas lalu kita mah ngerti perasaan cang kéngkén, eh. Terus kaleng-kaleng kan, jan saja wanita ya. Tiang ten jeng alim, titiang nak akéh, kita, kekaryan tiang ring perantan, nah. Oké, dah. Nggih, tiang jam 3 pun bangun. Jam 3? Nggih. Kemudian? Ngencang bin pules. Ruadan sajan bani, Rai. Titiang. Sampun ramé Ida dané sareng sami jaboan. Akéh penonton Ratu, ngantos sing Ratu pemedal. Ija ngriki akéh semeton ring jeroan Jero Mangku Nyoman Darma Yuda Bendésa Manik Mas SS sing ada. Rai. Tiang. Yén suba ramé Ida dané sami jaboan, tepuk tangan lu, Rai. Ayo tepuk tangan semeton titiang ngriki. Mangda meriah karya ten kénten. Ah, yén suba tepuk tangan ramé, angkat semangat aturang ayam, ayo, Rai. Siaga, Rai. Ayo durus, Ratu. Aja, Rai. Iya. Mangga. Capcus. Siap banget. Apa kesiap? Jadi ini aduh uning dia jantung lemah, kesiap, kesiap. Hah? Gigi sing aduh. Beda lemah. Lemah, jantung lemah. Hah? Ijo. Sang sing tinggal. Oh. Tiga wau do medal. Cek. Nih, nih. Mati langsung, nah. Mati sugro, sugro. Nah. Gumi tenget, Rai. Jelas gumi tenget. Ah. Mawinan tiang uning riki gumi tenget. Aning ranang uning? Wau teka, teka ling atur bakti niki ring jeroan Pak Mangku. Ah. Makta banten. Ah. Makta lungsuran. Benar. Ya tiang ke pesu. Ah. Metakon tiang. Ah. Penonton premon, Bu, terlarang dan kiap mata, oi. Dan danyian tiang jajo, sing danyian lungsur, berarti gumi tenget niki. Gumi tenget. Nika, makta lungsur, tak siap lungsur nih. Biasanya, ye, pragina niki kaya lungsur, ah. Ah. Teng danyian berarti tenget. Nika Sang Hyang Taksu. Taksu nih, dong. Apa lu cek, eh? Ini orang Sang Hyang Taksu. Cicing. Asu, Sang Hyang Asu, sira sané ngiring Darmawangsa ka swargan. Nyén ané ngiring? Cicing ampun. Sira sané mamitis dadi cicing. Nyén ané mitis? Scooby-Doo. Hei! Iya. Nyén ané saé di gumi ijo dané? Riki, riki Padang Sambian. Jelas di Tabanan. Aduh, uling Tabanan ten uning. Kan tumbén. Menang Denpasar. Ini barang ngigel nih kuluk. Cang nyah, cang busuk mavaksin, pang pindo bin, cang pang lu vaksin. Oh, ampun pindo. Wow. Berarti durung sukses satu mavaksin pindo. Kadi kéto? Yang jumah dia yang mapindo mavaksin nak maan merekné. Merekné? Kalung barak. Terus? Nika ampun vaksin sah adané. Kuluk ada anu vaksin. Hei! Tiang. Nah, iya. Dija polih? Dija polih? Yang rereh titiang Ratu ring film Mahabharata. Mahabharata? Yang tiang. Bener? Jegég, bangkiang rengkiang, cara Déwi Drupadi. Drupadi. Yang atu tios. Ané yang nyén? Cara Déwi. Déwi nyén? Déwi Dru. Dru. Drupadet. Perwadan sajan bani belang-belang di jurang aé Tabanan gumi cangé. Ija ngalih Tabanan gumi seni. Gumi seni. Apa alih di Tabanan ada? Apa alih ada? Wayang Semblong uling ija? Uling ija? Uling Tabanan. Uling Tabanan. Seluruh Bali titiang atur ngayah. Di Tabanan nggih tiang maan. Tabanan keman? Riki. Apa? Maan langsé. Langsé. Matali sampi. Dija maan? Masa tali rapian yang mau? Di Tabanan nggih tiang maan. Kéngkén? Ada karpet telu. Telu? Mawarna. Hah? Coklat sik, barak sik, pelung sik. Ini ada anak karpet atu. Atu tuh? Atukel, atukel. Atukel, atukel. Ah, yang cara dia nih gaya niki yang nyapa tamu. Hah? Permadani yang nyapa tamu. Bener? Yang niki sing cocok anggon pragina. Anggon kéto. Anggon jemuh gijih. Nyang orang tuh kan bawa bak karpet padang bensin. Kén? Tuh sing karpet nih. Niki jero mangku, niki sané luwih. Kan karpet, niki wau karpet. Eh, sekudi. Ini, hei. Iya, terus. Ceria jenenge kang Kok kenyal penabuh, eh? Uling semengan. Ngamalang barong. Barong. Pipuan wénten prémbon, masih prembon. Niki wénten. Mangkin wénten Calonarang. Calonarang. Bénjang uwug taring wénten masih wayang cengblong. Dija? Di Blayu. Umah. Oh, umah. Lanjut. Terus. Sesangnya kadang kembali marung madya. Kesian, kesian, ya. Aduh, duat mula ngalih potongé patuh. Penyu sik kan paus sik. Apa? Patuh foto Atu. Engkén? Yang Atu kan cara gedebong majemuh. Gedebong majemuh? Moglong bin lemuh. Yang nika kan lén. Apa? Cara paralon. Paralon itu? Paras ayu, bodi cara galon. Aduh. Bangun, Pani, eh. Hah? Bangun. Kondén. Apa nih kondén? Napi bangun? Bangun, Pani. Oh, tiang bangun. Boten 3 jam tiang pules maka gaul. Mot tiang pesu. Eh, tiang ini kopi ke perantan, eh, tiang ngencok. Ijo ngalih jeroan né Jero Mangku Nyoman Darma Yuda. Dua ada WC dauh né. Dua ada WC? Ané dajan masegel pintun né. Ané delo ada misi yéh cedokné bolong. 6 bulan dikit titiang atur ngayah Jero Mangku, tiang kal nyumbang. Nyumbang apa? Nyumbang cedok. Ijo ada ngayah né. Dijo. Ah, jangan wikan-wikan riki nawangi. Ah, jangan nyumbang cedok, cedok bolong, kita maksudnya. Nak jakti, nak jakti nika nggih Jero Mangku nggih. Nak aja cedokné bolong, yéhné serat. Engkén? Bén idup, bén sing. Monto pikan aja prawadan sajan bani ya. Nak uluk-uluk, to ibu dané nak baunding, sing ada kéto. Bener. Engkén? Demen nanti ngatur ayah sih. Demen. Oh, cang demen. Engkén? Payah. Nyai mana nyi mayah di dina atur ayah ketabanan wangi. Sing mana apa nih? Sing mana apa? Mama kemit je cang di jero. Jero Mangku aja iring cang makolam ning gedong. Emang kayun nak lingsir? Tapi sing kayun nak lingsir, paksa cang. Engkén? Tiang riki ngemit ngadung gitu bener. Ajang prawadan cero banyi luwa kan di jangan atur ayah ini nah. Gumi seni, gumi Tabanan di Désa Payangan. Payangan. Payangan iki sing ada bupati di Payang. Payang cang di Gianyar kan ada bupati. Apa? Bupati Gianyar kan ling Payang. Payang iki Tabanan iki Payang apa ada? Apa? Ling ada tuh cedok bolong. Hei, ah, nyanyi prawadan saja, tak kotak suba nyi makan. Maksud atua? Busan nyi makan? Ané titiang cici ané nunas bé guling nika. Aduh, sugra Ratu Jero Mangku, tiang tau wénten nunas bé guling. Men? Cang sing dadi ké bé guling. Cuma dadi kulit nggih. Kok patuh-patuh doang? Ah, kéto panyanggra ring jero. Suksma Ratu Jero Mangku, tepuk tangan, tangan wilayahnya panyanggra becik pisan. Ijo ben mangké aturang ayah ring para semeton tiang sareng sami, rahajeng wengi para semeton tiang sareng sami. Om Swastiastu. Kéngkén tadi. Ya Om Swastiastu terus apa ini pabalik? Bawané meni pisan Om Swastiastu sayang. Beli. Tinggal nyi. Engkén? Om Swastiastu beli kita. Ini orang beli. Ida ora beli, Om Swastiastu beli itu. Aja lah kan muni alit-alit zaman jani tu ah. Dija ada orang ya, ada yang beda kalau pagi, siang, sore, sandikala beda. Oh, liu? Kalau zaman sekarang wanita saya itu, kalau wanita zaman sekarang mau pakai jegég ada yang lén. Oh, lén yang jegég. Lén. Nyén? Gék Sekar. Men yang sing mapayas? Lén. Nyén? Kartono. Oh, men. Ini orang moglong nah. Oh, melén nang. Melén. Oh, pada tiang kalih masih. Dua. Yang tiang jani mapayas. Mapayas? Yang sing mapayas, sing mabobo dia. Hah? Yang jani mapayas kan luung. Mau luung? Jani gék virus coronawati. Coronawati. Yang mapayas. Yang mapayas. Yang sing mapayas. Yang sing mapayas. Metut. Metut nyén? Metut, metut gen. Metut gen. Metut. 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 Bahasa Inggris tuh mature. Harus engkén bibih carane. Mature. Mature. Bicara. Bicara. Bela bong. Bela bong. Quick siapa? Jadi kéné-kéné ngaturang ayah ngorang ani. Musuh pertur tulen rai. Kéngkén? Kalau siap meju. Tén nyi nepuk siap meju. Tén. Tepuk nyi jet siap, eh. Tepuk. Kéngkén jet siap, eh? Bé mani-mani ya nepuk nyi siap meju. Hah? Jemak ikut nih. Hah? Pelit kan ikut nih. Hah? Nyak nyi. Engkén? Cret. Ngai-ngai gitu. Aduh. Ya. Memperkenalkan diri. Kartono, cari IG YouTube Kartono Yasa. Waktu tiang ngigel viral mapanté kén né belum bangkiang. Sing. Adi sing. Nak bo seger. Oh, bo seger jani. Nunas tamba ring Ida. Ring Ida. Ulian Ida nyi seger. Oh. Jani nyi kan sing maan honor. Hah? Harus bayar besok. Hah? Sing maan honor? Sing. Nyi nak ngayah. Cang bareng alih gaé. Cang nak lengjoh. Besok mulih ke Gianyar layah basah cang apa macang. Ini ke rumah nyi pok di buah. Eh, harus ngayah untuk pengaturan ngayah. Sarengin untuk penabuh luar biasa sekali. Magending nah. Tepuk tangan untuk penabuh tiang niki luar biasa sekali. Penabuh saking napi niki sayang? Penabuh saking napi sayang? Hah? Hah? Oh, goyang cemplong. Aduh. Goyang genggong. Goyang genggong. Hah? Kayang genggong. Hah? Kayang. Hah? Saking riki, semeton dia saking riki. Saking riki. Iya, ganggu. Nah, bro. Penabuh, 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 penabuh. Niki, niki né mokon itu menggambar. Kan budalmu. Wéh. Penantang, penantang. Sugro, ada yang mau gamol. Coba doknya, sayang. Doknya. Ada cenik, san. Keceknya, keceknya, keceknya. Girnya, girnya. Girnya. Kén gir. Oh, hah? Bener sing nuat, tukang tempat gong sing nuat, cak. Patuh wangan gong aja di depan. Perwanan sajan, Bani, eh. Aja. Begini, kesarangan Jessica sama penabuh luar biasa sekali. Lagu spesial untuk Indonesia Sami, MC Rai. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Eh, tadi pemulung? Nah, ada pemulung di sini, nunas aku akan duduk. Oh, benar. Inilah Gék Sekar dari Kabupaten Buahan. Eh, Kabupaten Buahan. Gék Sekar dari Kabupaten Tabanan, Tabanan. Banjar Buahan. Dia lahir tahun 1992, pasangan I Madé Rimit dan I Wayan Koper. Wéh, kencang banget. Nah, MC apa harus ada? Harus orang, harus orang, harus lengkap. Dona Wayan Koper. Nah, itu ada Nanang ini. Bar ber-English nih. Oh. Koper. Koper. Pasangan I Wayan Koper dan I Wayan Dompet. Gék Sekar alias Kartono Yaso. Dia punya nama yaitu dua. Gék Sekar Kartono Yaso, tapi nama panggilannya I Wayan Sumendro. Wéh! Tadi Sumendro? Mana tuh KTP ini nuat cang mara tuh I Wayan Sumendro tuh. Ini cang ngai-ngai kan. Dona Adang Samar. Dia pernah membintangi iklan yaitu di Australia, yaitu bedak kutu anjing. Tadi bedak kutu anjing. Dan pernah membintangi film FFI, Festival Film Indonesia, yaitu Suster Ngesot Tiga. Inilah penyanyi Bali dari Kabupaten Tabanan, Gék Sekar. Nah, gending nah. Lagu spesial. Lagu. Dari Gék Sekar. Lagu Bali yang berjudul Purwakani. Eh. Napi? Warga Sari ya, Oh, Warga Sari. Lagu spesial untuk Dena Nisa Sami, Iya. sampun ada rawuh niki nyaksiang. Iya. Gék Sekar. Gék Sekar. Kesannya untuk penabuh luar biasa sekali. Iya. Tepuk tangan untuk penabuhnya. Iya. Lagu spesial untuk Ida Dané sareng sami. Iya. Yang berjudul Gék Sekar. Tepuk tangan untuk penabuh sareng sami. Lagu spesial dari Gék Sekar. Yang berjudul Celak-celak Togél. Yang sing bani nyelak. Adi sing? Isi karpet bayi tuh. Apa? Perlak. Bama tegal. Hah? Bama tegal. Maro keles dokter di WC. Lagu spesial. Celak, celak dogél. Gék Sekar. Beda nih ke gending liak, eh. Apa? Lupa, lupa, orang ogé lupa. Ketawanya kan manis. Oh. Cuk! Eh, nyah, mau gending. Nak pejam nih, nak pejam. Nu nak ngumpulin nada, nada. Kan nyi man gending juara satu dah di Gedung Mario tuh. Di Gedung Mario. Kan nyi juara satu. Juara satu. Ané nguluk dah wani. Nyén? Bu Sumerti kan, Bu Sumerti mau mitra jak Pak Doyok lah deh. Bu Sumerti Pak Doyok. Nah, nganu. Ini nak bisa mungkin. Nganu nih kayak sekat. Om Swastiastu, atur titiang. Tuk. Amun bangorang tiang yang ngintuk tiang, tuk, pok. Nah, cang pindo isinnya. Kemudian tiang tuk tuk. Cang pindo. Tiang tuk pok. Kéngkén. Kena. Mén apa ora tuh? Hah? Papa tuh. Tiang tuk. Ampun, nak nikang kénten cara luluh lah. Iya. Bek diusud nak. Jijik orang ini. Para semeton sareng sinamian. Tiang Liku saking Tabanan Bali ngibur ida dané sami. Tiang nunas sinampura sami, yéning tiang wénten iwang iriki. Tiang Liku muani, liu orang bancin nanging tiang sing peduli. Kanggoang malu beli bagus terjunan tiang, aduh sing maan ketemu. Tiang mesti kuliah, di salah kasih, tiang sayang tiang. Sebagai malu beli bagus, sambil ngantos tiang. Disubané tiang tamat, beli ngelah umah padidi, dia lancuran jadian. Disubané tiang tamat, beli ngelah umah padidi, diolah cerai tiang. Jadi cerai. Cerai, pocol nak nyuanyi. Jadi pocol? Mamanak sing beling sing. Man? Déno nak nyuang kéto. Memang ki sanggup nyi ya, emang apa kebiasaan nyi di nak luar? Hah? Apa kebiasaan nyi di luar? Ih, taken jero. Hah? Uling pidan nangun yadnya nih. Uling pidan nangun yadnya. Nyén Serati Banten nih. Nyén Serati Banten nih. Cang uling Gianyar mai ngadi. Oh, dua nyén Banten kan? Liu cang nawang Banten. Udah nyi nawang Banten kita mana? Ih, Banten apa ké cang nawang? Banten apa ké nawang? Banten sai pengen. Tuh ké tawang cang. Banten sai, Banten nasi. Tuh. Ajan badinga gending cang. Kéngkén. Meskipun liu ida dané orang yang bencong, banci dan benar. Yang sing kéngkén. Benar. Yang penting dadi generasi muda Tabanan ngidang ané madan ngajegang seni budaya Bali. Benar. Tuh, ané mula alih. Yang penting raga positif, raga ngatur ngayat. Sayuwakti. Benar, tuh lo. Napi malih kasarengin antuk penabuh luar biasa. Penabuh. Gitu. Benar, tuh lo. Rai. Yang mapana, Madé Rai jua diang. Pinaging nawa gedé Ratu Dwagung Istri. Sané wau titiang ngiring Ratu cacau watak anggé titiang gogonjak anten kéwang. Demen atin tiangé jani. kayun Palungguh Cokor I Ratu sakadi mangkin, sané jén mangawinang. Dini. Sayuwakti patut Iratu, Iratu sampun dados okan Ida sesuunan titiang ring Ratu Hyang Betari. Sampun, Iratu sampun madué rabi ten kénten. Sisian Ida Hyang Sinuhun. Sira nénten uning wadah Iratu sané jegég. Sisia okan Iratu Hyang Betari. Duh, Ida Lintang Srika Asih Daging Ledang Ida Mamijoyang. Sayuwakti patut Ratu, Ida nak sayuwakti. Tan mabinan-binan ring sisian sané keni okan Iratu napi katunas kapita ring Ida Hyang Betari Ratu. Sayuwakti dadi rai, mapan raga dados sisia kesayangan di tengah kita. Sayuwakti patut. Kéngkén sepatut polah kalih raga sisia kesayangan iki di tengah kita. Kémaon puniki. Ayo, Pak. Santukan Iratu sampun madué rabi kan. Sampun ada sané mapesengan Ida. Sayuwakti. Lakar Ratu Empu Baula. Sayuwakti dadi rai. Satu, atu kan dados, satu sarana anom tetiang, ada bajang. Tapi wasané makolem, matangi tengah-tengah kan dados, sabang karyanan, lakar Ratu wedang. Sing dadi sarana bajang-bajang. Inggih. Santukan niki sampun kasih, panakut titiang susun mungkin dados wong jero. Inggih, inggih, Hyang Betari dumun. Sayuwakti dadi rai. Yéning kéto jalan banyak kota pedagang. Tulus-tulus Ratu, mamargi titiang ngiring, pacang ngiring.